M'a pone tambe riba mi rednan social, riba Facebook, mi ta kere esaki un bia mas ta un insulto den cara di e comunidad di Aruba. Dicon mi ta bisa esaki? Un rato pasa m'a bis'é tambe den un rueda di prensa. Na momento cu bo ta dicidi di baha un gobierno, y den e caso aki pa e motibonan pa cual a baha e gobierno, no pa motibonan cu den e caso aki tin un discusion ariba e porvenir, e bienestar general di e hende cu ta biba na Aruba, pero simplemente pasobra ta un pleito personal cu si mi ta gusta of mi no ta gusta un hende of si mi tin un revancha of no pa un decision cu un politico a haci prome si of no, ta di lamenta. Pasobra kico ta pasa, y esey ta e preocupacion mas grandi cu nos tin di parti Plataforma Pais den e caso aki ta cu bo por mira durante e ultimo lunanan tanto di parti gobierno pero tambe dus e parlamento cu ta sostene gobierno, Pero tambe oposishon, partidonan ku ta yama nan mes nobo, yòn, esnan ku ta eksistí kaba, en bes di ta reuniendo ku instansianan den nos komunidat, en bes di tin plannan, vishonnan, pensamentu pa futuro, awor aki bo ta tende tur hende papia di un elekshon na kaminda, pero niun hende no a para un ratu ketu papia ariba nos penshonadonan, papia ariba e konsekuensianan. Mi tin ku bisa i mi tin ku rekonosé ku partido avp bèrdat nos a lanta nan fe soño, Am cierto momento ora nos partido of nos nos plataforma den e caso aki a reuni na november, december aña pasa cu opa, nos a sali nos a denuncia e hecho cu un den cuatro pensionado aki na Aruba ta biba den pobreza. No no ta pasa den dificultad sino biba den pobreza. Esey ke men cu nan no ta yega na come un di nan tres cumindanan pa dia. Ora nos a menciona riba e hecho cu e placa cu nan ta ricibi a keda asina atras Ku bo mester duna nan un oumento drástiko den nan entrada. Ora nos a bisa ku ta inhusto ku e penshonado ku a paga semper di su bida impuesto, belasting riba su entrada awe pasobra ku si e ke haña un trabou èkstra, e ke bende un pastechi, e ke hür un kamber èkstra, bo ta kastig'é dje forma ku bo ta kastig'é ku belasting ku ta wòrdu kobrá. Nos a mustra riba nan ku no ta ku no ta kosnan korekto. Niun partido ta ta papia riba e konan aki. Awor diripente, bèrdat nos ta skucha hendenan ta kuminsá reakshoná. Nos a mustra riba e echo di problemanan ku tin den nos komunidat, nos a papia ariba e gasto halto den gobièrnu, nos a papia riba diferente otro tópikonan ku nos a presentá komo komo plataforma, 10,000 indokumentado na Aruba ku no ta pagando nada. I i simpelmente ora bo mira e kaida di gobièrnu awe ta tuma lugar, na promé lugar naturalmente pa purba Ami lo bisa den e kaso aki pa motibu di ego di kada un di e politikonan i di otro banda naturalmente hunga un wega politiko pa wak ken bo ta gara skakmat. Pero e realidat ta ku e komunidat di Aruba ta sufriendo, e realidat ta ku e elekshon aki naturalmente ta wòrdu hasi na un forma planifiká pa esnan ku a perkurá pa e kai di e forma ku el a kai i nos lo mester bai mira kiko ta sosodé den e dianan nos dilanti kon e panorama politiko aki na Aruba lo bai desaroyá su mes.